Dakulang bagay para sa 47 anyos na inmate na si Tatay Bok na makanood mag-bake. Saro na nga ni sa mga nakahiligan niya ngunya nagibuhon iyuan pagibo nin chocolate crinkles. Istorya niya, sa laog kan fasilidad, 3 bulan man sindang pigpasairarom sa training contest da. Aminado ang inmate na si Tatay Bok na nahihidaw niya naan sa iyang pamilya. Alagad huli sa pagborobake, dawa pa paano, nalilibang niya subuot ang sa iyang sadiri. Apwera kaini, may nadadalhensya man siya sa paggibo nin crinkles na nakakatabang mandaa sa oral daw na gastuson kan sa iyang pamilya sa luwas kan kulungan. Banana cake, tapos mga tinapay, kagaya ng pandikoko, ubi ang pandesal, Spanish bread, kahit ano po na tinapay na ipagibo sa muya, kaya mi na po. Sigon sa Deputy Warden kan BJMP Legazpi na si Senior Jail Officer 4 Randy Sardenya, saro ini sa mga livelihood program na pigo-opreser ninda sa mga PDL sa saindang pasilidad. Obheto subuot kay ning matabangan na magkaigwanin mapagkikitaan ang mga PDL maski nasa laog kan kulungan, na syertong magagamit man in kaso mapagbayadan na kan mga PDL ang saindang sentensya. Pangduwang purpose, para pagluwas ninda sa komunidad, igwa na silang daradarang skills. So, dahil na sila mamamroblema kung ano magiging trabaho ninda pagluwas. Po, sa bakery mi, tulo, tapos bako lang po crinkles ang pigigibo ninda. Nagigibo man po sila banana cake, and so iba pa pong mga tinapay. Mababakal ang 12 pidasong crinkles sa kantidad na 50 pesos. Iniman ang pigpapabakal kan mga personay kan BJMP Legazpi sa luwas kan pasilidad. Kung minsan po may mga arali po sa luwas na nag-order naman kang mga produkto ninda. Kasi ang mga produkto ninda, pag may mga trade fair sa mga mall, pigsasabay mo po sa display. Nagpapasalamat man ang opisyal sa mga ahensyas de gobyerno asin iba pang stakeholders na nag-aalalay sa indang nga ni masimbagan ang mga pangangaipo kan sa indang inmates. Parte po kaning sa crinkles, may iba pa po kaming training na ipigtatao para sa mga PDLs. Skills training pareho kang sa parole making, bakery, tapos igaw pang sa pigtatrain mi pa sila sa mga beads, dakol pong mga programs. Tapos nagko-coordinate po kami sa TESDA, DTI para sa mga trainings. Mientras tanto, apara sa skills training, pigpapasairaro man sa Alternative Learning System o ALS ang mga PDL nga ni matabangan sa saindang edukasyon. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.